Yambolo mfana, igama lakhe nguLil Tony, famous rapper eAmerica. Bazange wasiva isitori sakhe, liza apha mandikubalisele. Kuthiwa ke uLil Tony ke umfana wafikayo nje kwi-industry yomculo. Wafika ke nyani umfana wathandwa ngabantu, ecula nje eyenza into yakhe. Kuthiwa ngoba ubusuku obuthile ke uTony uthi waye wafonelwa ngabantu. Bathi sicela ukwenza i-photoshoot nawe kwi-mountain ethile ebusuku. Ntomba idoji ke le nto yofoto ebusuku. But you know what, xa uyi-artist usebenza nasebusuku nje. Uthi ke uLil Tony baye badibana nabo abantu. Waye wadibana nabo abantu kwindawo ethile, banyuka ke baya kwi-mountain bonke. Uthi nje uyadrayiva kude kunetown nyana le mountain bayofotela kuyo. Uthi kwafika ke kwafotwa kwagqitywa ufotwa. Bathe xa begqiba ufota ke wabona uba hayi man, you know what, aba bantu bonke base apha baneemoto ezintle, like ba-filthy rich abantu abalapha. Qhoma ufuna ubabuza uba like nenzani for a living, beqoma lakho uyabancokolisa nje. Kuthiwa bathi senze rituals. Phinde wathi hayi nobandiveka kubo, wathi sorry nithini? Bathi sithe senze rituals, i-demonic rituals. Uqomba hayi noba bayadlala, wahleka mos, wahleka. And then bathi hayi suhleka, si-serious, senze i-demonic rituals, senze imane rituals for basibe rich. Thuka waqomba hayi noba ndizosacrificewa, ndizawubulawa namhlanje, noba ndizosacrificewa mos. Kuthiwa bathi ke waqomba okay mandirequest i-Uber, ndivele nje ndenze i-excuse ndinyamalale apha. I-Uber ke yayamthatha because le ndawo ekuyo waye kwindawo ekude and like ekude kunetown le, so i-Uber zazingayi khona. Uthi kwathi wathi ke omnye wabafana ame nabo apha, hayi man masihambe siye kwi-restaurant ithile siyigqibezela khona yonke le conversation yethu. Waqomba uthona okay, excuse yam le ndizophuma nje kade ndichama kuloo restaurant then ndinyamalale. Kuthiwa ke wanikwa omnye umfana othile makakhwele naye emotweni, abanye bazamla kezinye imoto mos. uTony ke uthi wadrayiva lo mfana yena ukhwele eback. Wadrayiva lo mfana, emveke bedrayivile lo mfana uthi hayi man ndiyambona la akahambi ngale ndlela besize ngayo, wahamba ngenye indlela. Ndiqomba hayi ndimncile ke ngokuba uyaphi, ndimbuza uba uyaphi. Athi hayi you know what, enye indlela lena ekhawuleza ufike kule restaurant ndisakuyo. UTony you know what hayi man, like ndibawela nje utya uMcDonald, ndisafuna uhamba ndiyotya kuloo restaurant leyo. Kuthiwa laa mfana uye apho, uzoya kule restaurant ifunwa sithi, awuye apho. uTony aqomba hayi ke ngoku hayi ziyakhala ngoku, intoba ndisacrificewa ngoku, cacile uba ikho nto ezokwenziwa ngam, phelile ngam namhlanje. Uthi ke bahambe xa ke mjonge ebusweni, ingathi ujikile uyekile uba ngumntu, ingathi like ubuso bakhe bunoboya nje, ingathi like ubuso buyajika buyayeka uba ngobomntu like ubunormal, ingathi ngumntu lo ufuna uba ubukeka ingathi yimfene ethile okanye ingathi yinto emdaka ethile nje engaphiliyo. Uthi waqomba hayi bo, wabe novalo qha eqomba akafuna ujampisa because akafuna ujampisa, uba ujampisile mos uba uyayibona le transition yenzekayo kulo mntu. Akayazi uba uzokwenziwa, kuzomenza ntoni lo mntu, uzovela transforme okanye uzovela ambulale because nayo uyoyika, wayekela ubomi bakhe. Uthi ke wadrayiva loo mntu, wadrayiva ixesha elide. Uthi wahlika ngathi ngumntu lo uyongena ehlathini ngathi uyochama nje, wayengamazi uba uyokwenza ntoni lo mntu, le nto phofu into emdaka ehlikayo. Uthi zange ndibuze emveni ngoba yohlikile, ndohlika nobaleka, ndabaleka nangena ehlathini, ndabaleka ndophumela kwenye indlela. Xa phumela kwenye indlela ke wabona itrakhi emileyo, bakudrayiva bakhona wayochama. Then wacela ihayiki sithi uzokuchazela uba kwenzeke ntoni ke laa drayiva yayo wamsiza laa nyani ke wamkhwelisa. Efika bemkhwelisile ke ngoku waye waphindela mos apho ahlala khona, wafika wachaza ebantwini uba kwenzeka ntoni, apha soyike ke ncincisele ngulo yakwazi nothetha. Esoyike qomba akayani umbuzo uchaza kubantu uba kwenzeka ntoni. Uthi ke wafika xa efika endlini, wafika enye yezinto wazikhumbulayo yile uba bambonise ilist phayana yabantu abafamous, abanye abantu abafamous bancedwa ngabo abanye ntoni. Caba ke babemthembisa ngoba bafuna umenza more famous. Caba ke uTony wabona uba yeyi mandiphuncuke kule into ingangam. uTony ke oko wesibalisa isitori sakhe uLil Tony. Okay mana sibalisa isitori sakhe. Uthi ke loo nto yenza uba athi nje nendlela abamela ngayo umculo, like amamele umculo o-holy than umculo one-devil phakathi. Ngoba laa mini yavele yamtshintsha indlela acinga ngayo nje, ngoba yeyi uthi into awazibonayo nje phayana. Oko wesibalisa ke isitori sakhe, even today usasibalisa. If uyathanda izitori ezikanje, follow wisho. Ngisho uba every time the post uyasibona isitori.
By the way, ndifumele weave kuphile. If uyamfuna nantsi WhatsApp number yakhe, uneziweave ezininzi. If you want long or short, you can tell her on WhatsApp. Bye.